Ike si kite taringen ni, ini mana pien cabang ni, Pak? Sara, roa, tulu. Oya kite we, Pak. Jadi oya kite taringen ni, kire-kire ngukur setengah meter kerpe, cabang ni gere pona ni ku kerpe, jatah bunge we. Iya. Puluhan petani binaan Koperasi Baitul Qiradh KBQ Baburaya mengikuti penyuluhan tentang pemangkasan kopi yang baik dan benar. Cerite roa mi cabang si produksi ni kite taringen. Nah, antara ini betul. Penyuluhan yang dilakukan di Kecamatan Pegasing yang melibatkan puluhan petani dari Kampung Ujung Gele, Linungayu, dan Kampung Kalap Pegasing merupakan agenda tahunan KBQ Baburaya Peduli Petani Binaan. Ini, Pak, rawan. Rawan juga ni gere pas ni kite taringen. Sebenarnya nguk, Pak, ga. Sayang juga ngininya. Semalen, Pak, ga. Ya. Sebelum melakukan praktek tentang teknik pemangkasan kopi yang baik dan benar, para petani terlebih dahulu dikumpulkan untuk diberikan pengarahan dan pembekalan oleh pihak KBQ Baburaya di salah satu menasah di Kampung Ujung Gele, Kecamatan Pegasing. Kena ara ku geh cabang ayu. Nge muah, gere mera ne muah. Jadi ike kite nerlak dor, sebenarnya cabang ayu ni merene, aku cabang ayu mene muah, enti weti. Ne kite ni rerut sabe. Rerut, rerut taringen si tue ya. Ike si tue mele kini muah. Lagu kite nenek-nenek kini permen kure kire jadi. Selain memberikan pencerahan tentang pentingnya pemangkasan kopi dalam perawatan dan pemeliharaan tanaman kopi, pihak KBQ Baburaya melalui sekretarisnya, Armiadi S. Hud, juga memberikan banyak motivasi moral dan perlunya perbaikan mindset yang benar untuk menjadi petani kopi yang sukses dan sejahtera. Ya. Cocok ya, Pak? Jadi kire-kire ini pe kite renahan di, Pak, ga? Cocok, Pak? Cocok. Oke. Cocok, ya. Beta juga ku kupi ni. Jadi aku nguk cerite urum mama urum ine seni nguk tanya jawab. Te ike cerite ku kupi ni kune geta. Setelah menerima pembekalan dan pengarahan dari pihak KBQ Baburaya, para petani langsung diajak melihat praktek teknik pemangkasan kopi yang baik dan benar yang dipimpin langsung oleh tenaga penyuluh dari KBQ Baburaya. Ku kami pun beta. Ya. Ike nguk kedang tinti tegores pumu pake baju naru pumu, ya, Pak. Dalam kegiatan praktek pemangkasan kopi yang baik dan benar, penyuluh dari KBQ Baburaya, Muspida, banyak memberikan penjelasan praktis yang berhubungan dengan tata cara, tip dan trik memangkas kopi yang baik dan benar. Aku kebun, Bapak. Oke. Di Melengon langsung nih, Pak. Di antaranya, Muspida menjelaskan bahwa untuk memangkas kopi selalu diperlukan dua buah alat, yaitu gergaji dan gunting, yang sering dia sebut sebagai istilah 2G. Setelah ini ya. Maaf lo ya, kira-kira kan. Nguk ibu pe ya. Selain menjelaskan tata cara pemangkasan, sambil berdemonstrasi, Muspida juga menunjukkan cabang-cabang apa saja yang perlu dipotong. Ike bahasa i wan anu ni si kite hadapi ke urang kite Gayo ni, pertama cabang kering, dan yang kedua cabang rawan, dan yang ketiga kene kase mien cabang cacing. Oya si kite betih urang kite Gayo ni, Pak. Ike mah ku bahasa ni buku ni dele cabang ni rupa. Sini ini mana rencana memang ini mulai kite taringen ni. Patah tumbuh hilang berganti, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Kite cerite ku alat ni kune temase, Pak. Kune galak tu. Ya. Ya, ini si kulit rawan ini ne, Pak. Ke nge menonoh jo. Tone tangan ini, Pak, dah. Ya. Ya. Goh apa entin ya goh-gohan ke kite nipen. Jadi bertahap ya, Pak. Ya, mungkin kedang oya mampus tiler. Meh muah 100 batang tetahan. Maksimal oya nye meh muah arapa 100 batang mien kite tetahan. Silih berganti. Ini dasar, Pak, memang si kite taringen ni, Pak. Ini dasar. Oya le memang ike pertama, pokoknya yang jelas kupi ni pe dese lagu kite, Pak. Nge pangkas seger, gere mungkin 5 tun nye baru kite pangkas. celak mien. Ya. Jadi kite bukaan yang ke sebelah. Oke. Lapis. Ya. Ini wa si peralai, Pak. Mungkin ini, Pak. Jadi, untuk sementara tahap selanjutnya, karena G pertama nge bekerja, jadi G kedua mi ini. Gunting, Pak. Buang. Ya. Jadi, tempatkan alat pe ku tempate, karena pakin ni biar pe dele matae sensitif. Tempatkan pada sasaranne kusi kenake galak bedediang. Pakin ni pe enti olok ihalangi, Pak. Ike nge halangi renye oya ne. Meselput ke seba cabange malah kite anu ke sini, Pak. Baru kan. Ya. Jadi ke sini. Kite tunggu perkembangan ukuran pepien bulan ku arap. Jadi, ike nge ari ini pe ke se geh bahasa kite ni cabang ayu, Pak. Ike pas yang kite kutip, kite taringan, kite suruh. Ya, saran mi, Pak. Apa? Ini lebih baik kite turunan ini apabila ini ara cabang. Betul, cabang ni. Apa, Pak? We antara ini urum ini dini, Pak. Ya. Berarti kini ngepul ini, Pak. Ya, ya. Kan mainnya, Pak. Karena ini. Paham ni, Pak, ga? Ya, paham. Oke. Jadi ini pe kune nge tatang ini, Pak. Gere kah? Ini dasar ni. Nge geh HDM mien. Jadi ini pe nge metus dan ini kite buangan. Ya. Cuma balik. Ya, ke beta ya, Pak. Ini pe nge menala kini. Oh, kedang kena kurang ini, ini nge meterang, usahe juga rezeki itu, Pak. Alhamdulillah. Jadi gere genap tingan serlo ni pelen cerite kupi ni pe, Pak. Cabang memang usahe rezeki itu, ya kite taringan. Cocok, Pak? Cocok. Oke. Ini lebih cepat ini. Lebih cepat dari cabang muda. Cabang muda? Ya. Ini cara ya. Selapis. Sebelum kite, noben ini nye taring 200. Si 800 a oya iserap ni ari uyet ni langsung nek ku atas oya lempas ni kini. Mudah-mudahan ini tanggal sida, Pak. Ukuran 3 bulan ku arap kite angon perkembangan. 3 bulan ke depan. Ya. Baru geh cabang muda ya. Menghasil pembuahan, ya kan? Betul, Pak. Puluhan petani yang mengikuti penyuluhan ini tampak bersemangat dan antusias. Tidak sedikit yang melontarkan pertanyaan kepada pemateri, terutama saat pelaksanaan praktek pemangkasan dilaksanakan. Ya. Ini pe kite kena salah, hama wa tutup.